Галина Семёновна Кангарова Алтай аймаандағы Аршаннар аалында тӧреен. Школа тоосхан соонаң ол Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училище кіріпсе. Аны тоосхан соонаң, тізең, чайаачы кӧңніліг, таланнығ хыс позының чуртазын кӧгнең палғалыстырча. Ӱгредиин Хызылчардағы музыка училищезінде узаратча. Ол кӱн чахайағы ӧменің хормейстері полған. Олох туста Галина Кангарова пасха устарнаң хада хакас сарыннарының пастағы грампластинкаларын сығарарында араласча. Иди аның сіліг ӱні хакас чонның кӧг тархынында саңайға чайал парған. Ӧӧн тоғыс, хайзына Галина Семёновна прай кӱзін, иң чахсы чылларын пир салған, ол телевидение полған. Хынығ полҷаң. Чоннаң тоғасчазың нооза, я. Наа кізілернең тоғасчазың. Ниме, хынығ полҷаң, но сидік полҷаң. Аппаратура иргі полған нооза, ам тоғынчатхан чонға ниик. Прай компьютердең итчелер. А піс позыбыс итчеңміс прай нимені. Галина Кангарова телевидение тоғызына 32 чыл пир салған. Пос тілінең кӧзідіглерні хакас кӧглерінең чазап, Галина Семёновна позының кӧңнін, чӱреен пістің чонның ӱлӱзінең пик палғалыстыр салған. Иди тынағға сыххандох, ол халых чуртаста ӧткін араласча. Ол тоғыс, піди анда-мында араласчатхан ӱчӱн, я, хайди тир орыстап, поплавок осхас кізіні чуртас салғағында ӧӧре тутча, ӧӧре тутча тиген нооза. Кӧңнім парды, чӧрчем андар-мындар, хығырзалар. Кӱстенчем амға читіре тоғынарға. Пӱӱнгі кӱнде Галина Семёновна Кангарова «Алтынай» пірігістің иң сын араласчыларының пірсі. Тӧреен кӱніңернең сірерні, улуғ арғызыбыс. Хазых, амыр хоныхтығ полыңар.